Tá lúcháir mhór orm a bheith páirteach i bhFéile na hÉireann, Féile Mhilwaukee na bliana 2020. Is mór an trua nach dtig linn a bheith le chéile mar scaifte agus mar ghrúpa ach de thairbhe Covid agus na srianta a bhaineann leis, caithfidh muid a bheith scartha óna chéile agus tá lúcháir orm agus tá mé buíoch don teicneolaíocht atá ag cur ar ár gcumas a bheith le chéile. Ba mhaith liom mo bhuíochas a thabhairt do Sharon a chuidigh liom an físeán seo a dhéanamh agus don choiste a thug cuireadh domh agus d'achan duine atá páirteach ag iarraidh Féile Mhilwaukee a chur le chéile. Tá obair mhór ag baint leis agus tá sé ag dul ar aghaidh ar feadh na mblianta agus obair mhór á dhéanamh le cultúr na hÉireann a chur chun cinn. Sin an t-amhrán a dúirt mé ansin daoibh, Cuan Bhinn Éadair, agus sé'n file Art Mac Cumhaigh a chum an t-amhrán sin. File cáiliúil a bhí in Art Mac Cumhaigh agus is iomaí amhrán a chum sé. An ceann is cáiliúil a chum sé, sin an t-amhrán a dtugtar Iúr Chille Chreagáin air agus baineann an t-amhrán sin lena cheantar dúchais, ceantar dheisceart Ard Mhacha, i ndeisceart Chúige Uladh, ar an teorainn le Contae Lú agus le Contae Mhuineacháin. Nuair a rinne Art an t-amhrán Iúr Chille Chreagáin bhí sé istigh insa chrypt ina raibh cnámha mhuintir Néill ar fad agus bhí sé ag smaoitiú siar ar na Niallaigh agus ar na daoine ar fad a chuidigh le tacaíocht a thabhairt do na filí agus don cheol agus do achan rud a bhain den chultúr Gaelach. San amhrán seo ag Cuan Bhinn Éadair, tá an téama céanna aige, ach murab ionann agus Iúr Chille Chreagáin, tá Art i mBinn Éadair. Níl sé ina cheantar dúchais. Tá Binn Éadair, dar ndóighe, taobh amuigh de Bhaile Átha Cliath. Port atá ann, port iascaireachta, agus tá cnoc iontach deas ann. Is dóiche go raibh cuid agaibh ar cuairt ann. Agus sé'n fáth a raibh Art ansin ná gur chuir sé fearg ar shagart a bhí ina cheantar dúchais, Naois Mac Coinne, nó Naois 'Ac Coinne. Rinne sé amhrán cáinteach ar dheirféar an tsagairt. Sé'n t-ainm a bhí ar dheirféar an tsagairt, Máire Ní Choinne. Scairt Art isteach go dtí an teach sin lá amháin agus bhí an cailín aimsire a bhí ag an tsagart, sin í Máire Ní Choinne, an deirféar a bhí aige, tháinig sí 'un dorais agus dúirt sí leis a ghabháil thart go dtí an cúl, an áit a mbeadh na hoibreannaí ar fad ag teacht agus nár cheart dóibh bheith ag teacht go dtí an doras tosaigh mar a dhéanfadh fear uasal. Agus garraíodóir a bhí in Art san am sin agus cé gur garraíodóir a bhí ann, file a bhí ann chomh maith agus níor thaitin sé leis, beag ná mór, go dtabharfaí drochmheas air siocair gur garraíodóir a bhí ann agus nach dtabharfaí aitheantas file dó. Agus ar an ábhar sin rinne sé amhrán ag cáineadh na mná seo. Agus mar rinne, chuir sin fearg ar a deartháir, an sagart, agus ruaig an sagart as an áit é. Bhí ceist ann an ndéanfaí coinnealbháthadh ar Art. Agus d'imigh sé leis go dtí gur bhain sé Binn Éadair amach. Agus nuair a bhain sé Binn Éadair amach, sin an áit a bhfuair sé deis an t-amhrán aoibhinn seo a dhéanamh. Agus arís, cosúil le Iúr Chille Chreagáin, tá sé ag caoineadh mhuintir Néill agus ag iarraidh ar mhuintir Néill pilleadh insa dóigh go mbeidh rudaí níos fearr do na. filí agus do lucht na héigse, do na hoirfidigh agus mar sin ar aghaidh. Agus dar ndóighe, tráchtann sé ar thréigean na Gaeilge. Caithfidh sé go raibh an t-athrú teanga go láidir i gceantar Bhinn Éadair an t-am sin, agus go dtug sé faoi deara go raibh méadú mór ar labhairt an Bhéarla agus go raibh laghdú dá réir ar labhairt na Gaeilge. Agus luann sé sin go sonrath insa amhrán. Agus luann sé chomh maith go raibh talamh na hÉireann á thabhairt do na Protastúnaigh, do Willie agus do Jane, dhá ainm Phrotastúnacha, agus go raibh na Gaeil faoi chois agus faoi chrann smola. agus ní mó ná sásta a bhí sé. Is amhrán iontach é agus bainim féin sult mór as a bheith á rá agus tá súil agam go dtaitneoidh sé libhse. Go raibh míle maith agat. I gCuan Bhinn Éadair ar bhruach na hÉireann is mé ar thaobh na Boichne Mullaí. Tháinig aisling bhéalbhinn gan fhios a'm a chaint in aiste Vénus na gcló bean sí. Agus dúirt gur éiríos a chreag an céad fear dá mhaithibh Gael is na Tomaí níos. 'S go raibh síol Néill ina mbeathaibh soir is a feadh ag géilleadh daofa ársa maoin. Dhruid mé léithe go dlúith is d'fhéadas ar chluinstin réim cheart na cúige thíos. Agus d'fhiafraíos féin di an raibh mac aon rí cur na cloiche réimeadh den ordú aríst. Nár chuir sí tréasa in aghaidh na dtréanfhear Cliú an réimhe a d'áit i ngrís. Nár bhfios don ghuaidean bhí gar sí scéal dúradh ann a Néill Mac Airt óig sa tír. Tá fós a féinig sruth bheo in éifeacht faireadh na bhfuil nár feabhas nár faomhadh. Caitlín Réimeall Ní Náin na féile mbíodh áras éifeacht na fóla na maoin. Dá bhrollach Néill Rosaí Mag an Chluiní mbíodh na ceatha nach do dtortú na chroí. An na míliú tréacht a mhaíomh Gael breá sliocht chalainn dé chroí dar áille dá chroí. Sé dúirt an éabhainn gur tráth do éirí is cónaí ann fan chúige thíos. Mar an t-athair Féilim arís in éifeacht a teagasc daonnacht mar chóir sa tír. Mar bhfoinse léacsaí ar fhearann soir an A cumadh véarsaí go ceolmhar caoin, 's nár bhfiú do éalá i dtír a chéile fán chloigín bhuartha bhí Norn Mhic Nois. Deabhras féin den mhruinneall chéanna tusa Héilean fear dóigh ón Traí. Nan tú bean nár fios ar lean sé fhéin í go dtug sé scéimh an leanna bheoir guthaí. Nan tú a téud fuair ól na scéimhe le ar lasadh id bhroid go mór fan Traí. Nuair a fuair tú réir me in uaigh na sléibhe is gan fios ag éinne ach i gcúige mbím. Ní mise neacht an bhandail chéanna bhí seal gan léiní is gáir Mhic Bhriain. Ach bean den Ghaeltacht 's de threibh is bhí seal in éifeacht ag ann sa chrí. Lar cailleadh 100 fear dá mhaíomh Gael breá fán Eachroim slad 's fán Mhóin le brí. 'S tá anois ag éirí ón Fhrainc le scéala go bhfuil Art Ó Néill ag teacht i gcóir arís. Tá mo chroí sa réapann 'na 1100 chuid is balsam féin ní áireamh mo phian. Nuair a chluinim Gaeilge uilig a tréigean agus caismirt Bhéarla i mbeogachain. Bhualaís-déan glacadh lig saor dhúiche Éireann an nár bhuail cuinn. 'S nuair a dheabhraim scéala sé freagair ghéabham thou art a papist I know not thee. Cloisim féin sa chaladh chéanna mar dhéanfadh cléire ó seal 'na luí. Ná mar Oisín faoin lag bhí taisteal Éireann tráth cailleadh in aon bhfaiche mór cheana maím. An áit a bheirfeadh cnoic a bheadh na féile mar ndéanann céilí is cónaí faoi iamh. Sé fuair mé an méid sin i nGlasaibh Doire 'gus bhualaigh mé léi mar leon a bhí.